Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ba'd. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Sayaqulu alladhina asyraku law syaa Allah ma asyrakna wa la abauna wa la harramna min syai'. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون قل فلله الحجة البالغة إلى آخر الآية. صدق الله العظيم. Hadirin hadirat yang dikasihi dan dirahmati Allah, alhamdulillah, sama-sama kita mengucapkan tahmid alhamdulillah, memuji dan mengagungkan keagungan dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala yang telah memberi nikmat dan rahmat kepada kita sehingga hari ini 28 hari bulan Julai 2020 bersamaan dengan 8 hari bulan Zulhijjah 1441 Hijrah. Mudah-mudahan hari-hari yang berlalu, apapun keadaannya, bagaimanapun coraknya, dengan ujian-ujiannya, membawa kebaikan kepada kita, membawa manfaat dan faedah. Karena itulah Allah Subhanahu wa taala membuat demikian. Kalau bukan kerana faedah dan manfaat, Allah tidak buat. Karena Allah tidak pernah membuat sesuatu yang tak bermanfaat. Selawat dan salam kita bacakan, semoga Allah menyampaikan kepada roh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan puan-puan sekalian, saya mengucapkan selamat kepada kita semua yang masih berkeadaan baik, walaupun kita tak bersua dah 4 bulan lamanya lebih, mulai daripada akhir Syaban, awal Syaban lah, sampailah pada Zulhijjah, dah pun hampir ke 10. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberi kita kekuatan iman untuk kita melangsungkan, untuk kita meneruskan berbagai aktiviti yang pasti akan membawa faedah. Tuan-tuan puan-puan sekalian rahimakumullah, kita lanjutkan dengan mengulang sedikit apa yang telah kita pelajari pada 4 bulan lebih yang lalu, yaitu kepercayaan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Semoga Allah menggolongkan kita ke dalam golongan ini dan di dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kita faham bahawa Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah ahlu hadis. Ahlus Sunnah yang mengikut sunnah Rasulullah. Wal Jamaah, jamaah umat Islam. Mulai daripada sahabat sampai kepada tabi'in, tabi'at tabi'in, sampailah kepada ulama yang disebut ulama salaf, khalaf, dan seterusnya kepada kita sekarang ini. Yang tergolong ke dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita imbas sajalah, kita baca, tiada berlaku sesuatu benda pun sama ada kecil maupun besar melainkan dengan ketentuan Allah dan kehendaknya serta kudrat dan iradatnya, dan sesungguhnya sekalian hambanya dan perbuatan hambanya, sama ada yang baik maupun yang buruk, adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Itu kepercayaan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi tidak ada sesuatu pun yang kecil dan yang besar, yang nampak atau yang tidak, melainkan ciptaan Allah. Buruk baik semua ciptaan Allah. Jangan
Kita takut nak menyebut buruk ni ciptaan Allah kah? Habis ciptaan siapa? Ada orang yang kerana ketakutan menyebut keburukan itu ciptaan Allah, dia kata yang baik dicipta oleh Allah, yang buruk dicipta oleh syaitan. Lagi teruk, jauh sesat. Mana ada syaitan boleh cipta apa-apa? Dia cuma berperilaku buruk je, bukan mencipta keburukan. Jadi mau tak mau kita mesti meyakini bahawa segala-galanya, bila sebut segala-galanya, baik, buruk, ya, yang katakanlah tak bermanfaat pada pandangan manusia, semua diciptakan Allah. Tapi tak bermanfaat pada pandangan manusia yang cetek, bukan berarti tidak bermanfaat pada Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita silap. Bila kita kata tak bermanfaat, kenapa Allah ciptakan yang tak bermanfaat? Padahal dia sendiri menciptakan segala sesuatunya mesti bermanfaat punya. Pandangan manusia yang cetek, yang tak berilmu ni, ada yang tak bermanfaat. Macam bala musibah yang menimpa kita lah, bagi kita tak bermanfaat sekali pandang. Tapi bila kita pandang lama, kita renungkan, kita fikirkan, subhanallah manfaatnya. Barulah ketahuan orang yang betul-betul rajin ke masjid atau tak rajin. Orang yang rajin ke masjid, rindu dia dengan masjid. Orang tak rajin ke masjid, dia tak kisahlah, tak boleh ke masjid, tak apalah, lagi relax lah dia kan. Kemudian manfaatnya lagi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, manfaatnya COVID-19 ni, ramai ketua-ketua keluarga dah boleh jadi imam dah. Berani dah jadi imam di rumah. Mungkin pada anak-anaknya, pada isterinya mungkin kurang berani, sebab isterinya lagi terror tajwid dia kan, anak-anak lah. Ataupun anak-anak yang menghafaz Al-Quran, yang belajar Al-Quran jadi imam berjamaah di rumah. Jangan-jangan berlaku berjamaah di rumah, jadi berjamaah. Manfaat, faedahnya besar. Kemudian ibu bapa benar-benar menjaga keselamatan, berwaspada, ikut SOP. Kenapa? Kalau dia tak ikut, nanti dia balik rumah membawa virus. Siapa yang menderita? Siapa yang kena? Ahli keluarga. Banyak lagi lah kalau kita nak kata manfaatnya daripada bala yang Allah Subhanahu wa taala turun ni. Banyak manfaat. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian rahimakumullah. Yang kedua, sekalian makhluk dituntut supaya mematuhi perintah-perintah Allah dengan sebaik-baiknya. Dituntut semuanya, sekalian makhluk. Peraturan kepada manusia yang berakal, ada undang-undang, ada hukum, ada syariat. Pada makhluk Allah yang tak ada akal seperti haiwan, ada peraturan yang disebut dengan insting atau tabiat. Haiwan itu sendiri, dia takkan langgar peraturan itu. Lebih dahsyat dia mematuhi peraturan daripada kita. Misalnya, manusia peraturannya tak boleh lelaki cari lelaki. Ya. Peraturan dia begitu. Tapi ramai manusia melanggar, dia buat juga. Binatang dah, walaupun dia binatang, dia jantan, dia tetap cari betina, dia takkan mau jantan. Perhatikanlah. Kau ayam ke kambing ke lembu ke, ada dia lembu jantan cari lembu jantan. Itu sunnatullah. Artinya dalam bab tu haiwan lagi mantap lah. Orang jantan jadi jantan. Haiwan betul buat. Tuan-tuan dan puan sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, binatang-binatang yang besar sampai yang kecil tak pernah putus asa dengan rezeki dan jaminan rezeki daripada Allah. Manusia ramai yang kelam kabut, bimbang, kita nak makan apa, macam mana kita hidup kalau kita tak kerja, ya kan? Haiwan dah, dia tak pernah mengeluh. Dan banyak lagi kalau kita lihat
kelebihan-kelebihan makhluk-makhluk Allah yang hanya menggunakan insting itu daripada makhluk yang menggunakan akal. Atau tak, kita katakanlah makhluk yang tak menggunakan akal, ada akal tapi tidak digunakan. Dan bahawa mereka tidak dibolehkan meninggalkan sesuatu pun dari perintah-perintah itu. Di samping itu mereka dikerah untuk menjauhi segala larangan Allah dan menyingkirkan diri daripada yang dilarang oleh Allah serta merta. Tuan-tuan dan puan sekalian, pengecualian kita tak sebut di sini. Kalau yang buruk tinggal, yang baik buat. Inilah Ahlussunnah wal Jamaah. Memang ada ajaran macam ni, amar ma'ruf nahi anil munkar. Yang kedua, yang ketiganya, kiranya mereka tercebur ke dalam salah satu maksiat, maka hendaklah mereka segera bertaubat dan beristighfar. Tak ada istilah tangguh-tangguh. Ada keyakinan, ada kepercayaan, ada anutan yang mengatakan dosa manusia ini niat saja pun sudah boleh terampunkan. Perbuatan baik yang nak dilakukan belum buat tapi sudah ada niat, memang ada pahala. Tapi perbuatan buruk yang sudah dilakukan, takat niat nak berhenti, tak ada pahala, belum selamat. Mesti serta-merta berhenti. Itu dalam keyakinan Ahlussunnah wal Jamaah. Di berfikiran lain daripada situ bukan Ahlussunnah wal Jamaah. Dia boleh dengan niat saja, dia tak payah buat pun tak apa. Macam kata dia tak sembahyang selama ni, niat sembahyang tapi tak jadi-jadi, dia okey lah tu lah, dah ada kebaikan di situ. Tak adanya, kena buat baru. Yang keempat, jika terluput salah satu dari perintah Allah, hendaklah mereka segera mengqadhakannya serta bertaubat kepada Allah disebabkan kelalaiannya itu. Ada di dalam golongan Ahlussunnah wal Jamaah yang dia kata sembahyang sengaja ditinggalkan tak boleh qadha. Ada pendapat sembahyang ke, puasa ke, sengaja ke tak sengaja ke, kalau dah tinggal wajib qadha. Itu Ahlussunnah wal Jamaah. Orang-orang muda yang langsung tak kisah soal kebaikan dan agama, sampailah dia berkahwin misalnya, kadang dah kahwin pun tak kisah juga lagi, sampai berusia dekat 40 tahun barulah mula nak mendekat-dekat dengan agama. Berapa lama dia tak sembahyang, berapa lama tak tentu puasa dia. Macam ni tak boleh diqadha, tak perlu diqadha. Habis yang tinggal-tinggal tu siapa nak kawal? Sebab itu maka para ulama yang tergolong dalam golongan Ahlussunnah wal Jamaah wajib qadha. Sengaja ke tak sengaja ke wajib. Yang kelima, mereka tiada dibolehkan memprotes kepada Allah sama sekali atau membuat alasan-alasan untuk menyalahkan takdir, kerana yang demikian itu tidak benar. Lantaran itu mereka tiada dibenarkan untuk membuat kauzuran serupa itu. Tak ada hak seorang hamba nak memprotes, menyalahkan ciptaan Tuhan. Kenapalah Allah jadikan macam ni? Apa gunanya Allah buat macam tu? Menyusahkan. Contohlah kan, macam kita sebut tadi, wabak ni. Ada segelintir orang mengatakan, kenapalah Allah bagi? Susah kita jadinya. Banyaklah kerugian-kerugian, mulai daripada individu sampai kepada keluarga, sampai kepada masyarakat, sampai kepada negara mengalami kerugian yang sangat dahsyat. Kenapa Allah buat macam ni? Di sinilah kita perlu melihat hikmah. Allah Subhanahu wa ta'ala nak melihat kekuatan manusia dengan menurunkan balak yang kita sendiri pun tak nampak. Bukan macam harimau, bukan macam singa, bukan macam gajah mengamuk dah, bukan macam buaya dah, tapi tak nampak. Ya dulu-dulu seperti adanya wabak taun,
wabak hama, atau musuh-musuh yang lain yang Allah Subhanahu wa taala beri kepada Firaun dengan 4 trik, darah, katak, belalang, apa lagi, nyamuk. Abraha nak runtuhkan dan lawan Abraha sampai hancur bukan manusia, bukan binatang-binatang besar, binatang kecil ni. Dan begitulah kalau Allah Subhanahu wa taala nak tunjuk kuasa dia agar manusia mengambil i'tibar, pelajaran bahawa Allah tak boleh nak lawan, tak boleh nak dipersalahkan, tak boleh nak diprotes. Allah nak buat, dia buat ikut keinginan dia. Tak pernah dia bertanya kepada mana-mana makhluk, aku nak buat macam ni, aku nak buat macam ni. Dia bagi warning dulu, kan? Bagi warning dulu beberapa bulan. Ayo berjaga-jaga, aku nak datangkan COVID-19, aku nak datangkan virus ini, virus itu. Tak, dia tak bagi tahu. Kesanlah sendiri akibat dari kecuaian, akibat dari kecerobohan, akibat daripada keangkuhan. Negara-negara besar yang sangat banyak menelan korban tu kerana angkuh lah, sombong. Kalau di Eropah yang pertama sekali ramai korban itu Itali, sombong. Perdana Menterinya mengatakan kami tak takut COVID. Nah, rasa Amerika, Donald Trump cakap besar. Tengoklah rakyat tu, mulai daripada Amerika Latin sampai kepada Amerika Utara. Angka yang paling terbesar di dunia, sudah hampir menjangkau ke 5 juta yang dijangkiti. Kematian beratus ribu. Alhamdulillah negara kita Malaysia belum 130 lagi, baru 124 orang lagi yang meninggal. Ada unsur-unsur kepatuhan, inilah yang perlu dipertahankan. Tapi bila kita lihat di setengah tempat kita pula sekarang, mentang-mentang sudah berubah PKPB menjadi PKPP, dah bebas pula dah. Pergi ke rumah-rumah makan dengan tidak menjaga langsung satu bentuk SOP yang dibuat, macam biasa. Bahkan start daripada bulan Ramadan tu lagi, berduyun, berbusuk. Start pula pasal malam dah. Oh, lagilah tuan-tuan. Ini akan mengundang kembali. Sebab itu akan naik balik. Angka terkena jangkitan naik balik. Tak kira lah daripada mana datangnya, luar negara ke, ataupun tempat-tempat yang disebut sebagai kongsi-kongsi dan sebagainya. Wallahu a'lam bishawab. Apapun puncanya, tapi yang menjadi sebab utama adalah kecuaian dan ketidakwaspadaan. Begitulah kira-kira bahasanya. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian rahimakumullah. Okey. Jangan salahkan takdir, jangan salahkan ketentuan Allah. Inilah kepercayaan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tak ada hak kita. Allah Subhanahu wa taala telah mensifatkan orang-orang ini sebagai musuh-musuhnya. Jangan sampai kita diistihara Allah musuh dia, kerana mereka memprotes kehendak Allah taala. Lalu Allah pun menolak protes itu serta mencaci sikap mereka yang serong itu. Allah mengancam dakwaan mereka itu dan tidak diterima sambil mendustakan mereka. Dia orang dustakan Allah, Allah dustakan dia orang. Firman Allah Subhanahu wa taala yang kita telah bacakan tadi, sayaqulul ladzina asyraku law syaa Allahu ma asyrakna wala abauna wala haramna min syai'. Tengoklah jahatnya dia orang. Akan berkata orang-orang yang menyekutukan Allah, kalau Tuhan, kalau Allah menghendaki, niscaya kami dan bapa-bapa kami tidak akan mempersekutukannya, dan kami tidak akan mengharamkan untuk diri kami barang sesuatu apapun. Allah yang buat kami, yang membiarkan kami menyembah berhala, yang membiarkan kami makan yang haram. Allah yang buat. Tengok, dia orang dah salahkan Tuhan tu.
Kalau Allah tak biarkan kami akan menyembah dia. Yang kami menyembah berhala, dia biar. Kenapa? Kenapa dia tak cegah? Kenapa dia tak larang? Dari sejak Nabi Allah Adam sampai kepada Idris, Nuh, sampai kepada Nabi Muhammad, tak berhenti-berhenti para utusan Allah mencegah perbuatan jahat mereka. Cuma mereka yang tak mau. Ya Allah mencegah kejahatan melalui para utusannya lah. Apakah mungkin Allah Subhanahu wa ta'ala langsung pula? Allah mempunyai utusan-utusan, mulai daripada malaikat-malaikat sampai kepada manusia, yang memberi peraturan kepada manusia, yang mencegah manusia daripada perbuatan yang buruk dan menyuruh manusia kepada perbuatan yang baik. Ada utusan Allah setiap zaman. Cuma ada sesekali itu zaman-zaman fatrah, di mana antara Nabi diutus dengan Nabi yang akan diutus kemudian, disebut zaman fatrah. Tapi syariat yang dibawa oleh Nabi-Nabi yang terdahulu itu masih guna pakai. Saja mereka tak nak. Kecenderungan mereka lebih suka menyembah berhala, menyembah syaitan, menyembah iblis. Saja ingin mengikutkan hawa nafsu. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, macam zaman kita sekarang ni lah, orang yang tak nak ikut kebenaran, orang yang tak nak nyembah Allah. Tak ada istilah zaman fatrah sekarang, sebab Islam ajaran agama yang terus diguna pakai sampai hari kiamat. Tak ada perubahan. Islam tidak akan tidak akan diberhentikan. Tetap menjadi anutan, menjadi akidah, menjadi wadah besar. Jadi mereka mengatakan, kalau Allah menghendaki kami tidak akan menyembah berhala. Kalau Allah menghendaki kami tidak akan minum minuman yang haram, kami tidak akan makan makanan yang haram, kami tidak akan melakukan zina, kami tidak akan memakan riba, kami tidak akan menipu orang. Yang setiap kali kami berbuat yang haram, yang Allah diam tak buat apa-apa, dia tak larang kami, pasal apa? Macam mana ni? Adakah betul Allah tak larang? Ayat-ayat turun, utusan Allah menyampaikan. Begitu pula caranya orang-orang yang sebelum mereka mendustakan kebenaran Tuhan, sampai mereka menanggung hukuman kami. Katakan, kata Allah SWT, adakah kamu mempunyai pengetahuan yang dapat kamu kemukakan kepada kami? Kamu hanya menurutkan persangkaan sahaja, dan kamu hanya membuat kebohongan belaka. Katakan, Tuhan mempunyai alasan yang tepat. Ilmu apa ada kamu punya yang menuduh Tuhan, yang berburuk sangka dengan Tuhan? Ilmu ada, ilmu apa kamu ada? Cuba tanyakan kepada mereka, wahai Muhammad, wahai utusanku, katakan, ilmu kamu mengenai ketentuan Tuhan ada ke tak ada? Kemukakan. Yang kamu ikutkan itu adalah persangkaan, spekulasi, menduga-duga. Nampak macam okey, tapi belum tentu okey. Begitu juga dalam surah An-Nahl ayat yang ke-35, wa qala alladziina asyraku law syaa'a Allahu ma 'abadna min dunihi min syai' nahnu wala aba'una wala harramna min dunihi min syai' kadzalika fa'ala alladziina min qablihim fahal 'ala ar-rusuli illa al-balaghul mubin. Dan berkata orang-orang yang menyekutukan Tuhan, kalau Tuhan menghendaki, niscaya kami tiada menyembah barang sesuatu apapun selain Dia, baik kami ataupun bapa-bapa kami. Dan tidak pula kami mengharamkan barang sesuatu tanpa perintah Tuhan. Begitulah yang diperbuat oleh orang-orang sebelum mereka. Kewajiban para rasul itu hanyalah menyampaikan penjelasan yang nyata. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, orang-orang yang telah menyalahgunakan kebenaran, menukar kebenaran itu dengan kebatilan, memang tidak akan pernah mau diperingatkan.
takkan ada satu perkataan pun yang dapat mereka terima, sebab mereka sudah terpedaya dengan persangkaan mereka. Mereka sangka agama itu ikut apa yang mereka pikirkan. Kalau ada orang yang menyangka bahwa agama itu adalah mengikut apa yang mereka pikirkan baik, maka mereka akan salah. Agama ini tetap agama walaupun orang tak suka. Kebenaran itu tetap kebenaran walaupun orang tak suka. Kebatilan itu tetap batil walaupun orang suka. Aku sukalah yang ini, batil. Yalah, aku peduli apa dengan batil, yang penting sesuai dengan aku. Aku kalau minum arak sehat. Agama mengatakan haram. Ya, tapi kan manfaatnya. Bukankah agama menyuruh kita mencari manfaat? Manfaat memang ada kemungkinan. Al-Quran sendiri mengatakan minum arak ada manfaat, tetapi manfaatnya lebih kecil berbanding dengan mudarat. Islam membuat keputusan bahwasanya kalau lebih besar mudaratnya daripada manfaatnya, kena tinggal. Judi ada manfaat kalau menang. Kalau menanggung, kalah, bukan hanya duit yang ada punah, segala harta apa yang boleh digadai, bahkan menggadai keluarga pun ada. Judi punya kerja, mudaratnya luar biasa besar. Manfaat ada, Al-Quran tidak menafikan, tapi manfaat dunia lah. Sebab dia tetap haram. Apapun alasannya, judi tetap haram. Apapun alasannya, khamar tetap haram. Saya sendiri pernah ditanya oleh seorang muslimat, Ustaz, kita nak pergi Jepun ni 10 orang perempuan, sana sejuk, boleh tak kita bawa minuman yang memanaskan badan? Saya kata contohnya arak lah Ustaz. Sudah. Saya pun jawab dengan tegaslah, ente semua muslimat, sebut muslimat itu orang yang wajib tunduk kepada peraturan Allah. Dia tapi sejuk. Yang pertama, anda tak perlu pergi kalau memang tak tahan. Itu dalam Islam. Anda tak perlu pergi kalau memang tak tahan. Yang kedua, tak ada lagi minuman yang boleh menghangatkan badan selain berarak. Tak ada. Bohong tak ada, saya kata. Pergi cari kedai jamu. Banyak kedai jamu yang boleh menghangatkan badan, beri kesejukan. Buat apa nak minum arak? Saja kamu nak cari yang lebih mudah. Tidak ada pembolehan sama sekali. Ada juga rupanya. Ada juga. Lepas mengaji baru dia kata, Ustaz, yang nak pergi itu bukan aku. Siapa? Suami aku. Tak apalah, yang pentingnya dia dah tahu. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Ahlus Sunnah wal Jamaah berpegang dengan dua ayat ini. Yang pertama tadi ayat yang ada di suratul An'am ayat 148 sehingga 149. Yang kedua surah An-Nahl ayat 35, lebih kurang ayat ini. Artinya tuduhan orang-orang musyrik itu, sangkaan orang-orang musyrik itu, dan apalah boleh kita katakan, protes orang-orang musyrik itu terhadap ciptaan-ciptaan Tuhan, termasuk diri mereka yang menyembah berhala itu. Jadi orang Islam pun ada, kenapa kamu tak sembahyang? Dia kata Allah sudah takdirkan aku tak sembahyang. Melawan takdir tak boleh. Kita kena beriman dengan takdir. Bila awak tahu yang awak ditakdirkan untuk tak sembahyang oleh Allah? Bila? Adakah pengetahuan itu sampai kepada kita? Ada yang memberitahukan? Takdir anda sekian-sekian, takdir anda sekian-sekian? Tak ada. Kalau begitu kenapa anda mengambil keputusan sebelum takdir itu mengambil kesudahan ataupun takdir itu sampai kepada anda? Jadi takdir itu sesuatu yang kita tidak tahu. Kemudian kita hanya akan tahu bila sudah kita terima.
Artinya kita sentiasa majhul ataupun jahil dengan takdir Allah. Takdir ini misteri. Itulah gunanya Allah tidak bagi tahu. Gunanya apa? Gunanya supaya kita tidak kelam kabut. Contoh, kalau sekiranya Allah memberitahu kepada kita takdir kita mati kita bulan depan. Bulan depan mati. Tak susah. Kelam kabut bertambah. Yang bekerja mesti berhenti bekerja serta-merta. Dan dia akan melakukan kerja-kerja amal-amal yang buruk-buruk sehinggalah tarikh kematian itu sampai. Saya bagi tahu minitnya, jamnya, harinya. Sehari sebelum mati barulah dia tak balik-balik dari masjid. Sujud terus di masjid. Masuk syurga banyak cantik. Banyak cantik. Sebab orang yang mati sujud kepada Allah adalah pertanda kebaikan. Mengucap kalimat la ilaha illallah dan sebut sehari sebelum mati la ilaha illallah. Tak berhenti-henti. Makan tak, minum tak, sebab memang nak mati dah. Artinya neraka akan kosong, menjadikan Allah sia-sia menciptakan neraka. Wal-'iyadzu billah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah, awas kamu, katanya di sini, kata pengarang, jangan sampai kamu mengikut jejak langkah orang-orang musyrikin dalam membuat protes terhadap Allah Rabbul Alamin. Jangan ikut langkah dia orang memprotes. Kita ni hamba, kita yang mengaku hamba tiap-tiap hari. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu kami menyembah, hanya kepada kamu kami minta pertolongan. Itu pengakuan seorang hamba. Minta pertolongan artinya orang yang miskin papa kedana. Kalau tak miskin papa kedana, buat apa nak minta tolong? Begitu juga seorang hamba, hanya kepadamu kami menyembah. Pasal apa dia kepadamu menyembah? Pasal dia mengaku dirinya hamba. Orang yang menyembah itu adalah orang yang telah tergolong kepada hamba. Baik menjadi hamba kepada manusia zaman dulu. Bila sebut saja hamba, hamba ni tak ada hak sama sekali, tuan-tuan. Tak ada hak sama sekali. Harta pusaka pun dia tak dapat. Dia hamba. Harta dia pun tak ada. Apa saja yang dikerjakannya pun milik tuan dia. Apa benda pun tak ada punya dia. Hamba. Dan dia boleh diperlakukan oleh tuannya macam mana tuannya nak. Itulah hamba. Macam mana patuhnya seorang hamba dengan tuannya. Manusia kepada Allah sepatutnya lebih patuh lagi, sebab yang memberi kepada hamba itu segala-galanya adalah Allah. Ini yang perlu dipercayai, ini yang perlu diimani, supaya orang yang digelar manusia ataupun Abdullah, Abdul Malik, Abdul Karim, semua itu adalah hamba Allah, hamba Allah, hamba Allah. Abdul Latif, Abdul Hamid, Abdul Rahman, Abdul Rahim, Abdul Rauf. Nama yang terbaik. Agar supaya betul-betul dia mengikut nama itu. Sebab bila sudah mengaku sebagai seorang hamba Allah, patutnya keburukan dia tak berani nak buat. Itu di antara kegunaan kenapa ibu bapa mesti mencari nama yang baik untuk anak-anaknya, supaya bila nanti dewasa dia nak melakukan keburukan dia ada segan. Kenapa segan? Sebab nama dia nama baik. Abdul Rahman mencuri, ada sesuai? Tak sesuai.
Kalau mat bedal mencuri, okey juga. Kan? Mat bedal mencuri. Memang nama dia pun mat bedal. Mat bendul mencuri, tak apalah. Tapi kalau Abdul Latif minum Allah, ayat sesuai. Abdul Rahim menipu, tak sesuai. Walaupun ramai macam tu. Ramai. Tapi itulah di antara salah satu daripada kenapa Rasulullah suruh ibu bapa menamakan anaknya dengan nama-nama yang baik. Sebab nama ini akan memberikan, menambah perisai kepada dirinya. Sama kalau kita pakai songkok putih ke mana-mana, tuan-tuan, mana berani nak buat macam-macam. Ya, tak berani, kita pakailah songkok ke mana-mana kan, songkok putih. Tak berani kita, takut kita nanti orang tengok, songkok putih pun macam tu juga perangai kan. Sekurang-kurangnya kita segan dengan orang lah, kalau ada dalam di atas kepala. Kalau tak ada atas kepala, yang ada cuma topi koboi je. Orang pakai topi koboi, ataupun yang pakai copia tu macam Jepun punya topi tu kan. Yang itu orang tengok, ni bukan orang majid ni. Tapi bila dia nampak pakai songkok putih ketayap, kita pun tak berani main-main macam-macam. Nak tengok benda-benda yang haram tak berani kita. Terpandang tak apalah, tapi nak tengok lama tak berani kita. Ketayap ada kata kepala. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada orang pula bila dia berjalan ke mana-mana, tasbih tak tinggal. Sebab tasbih itu mengingatkan dia kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Silakan. Tapi jangan tak payah dia tayang-tayang tinggi-tinggi kan. Dia naik bas, dia angkat tinggi-tinggi. Itu mengada-ngada. Tunjuk-tunjuk. Bubuh dekat poket. Tangan kita masuk poket. Kira lah kat situ. Sebab dia membantu kita ingat Allah, membantu kita untuk memandang yang tak bagus, memejamkan mata. Begitu juga pakaian kita. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian rahimakumullah. Jadi jangan cepat-cepat membuat tuduhan kepada Allah. Jangan cepat-cepat memprotes. Jika ada dia tengok, dia pandang sesuatu yang kira-kira tak sesuai dengan dia, bukan kerana Allah menciptakan sesuatu itu sia-sia, tetapi dialah yang belum mampu untuk memikir, yang belum mampu untuk mengambil faedah daripadanya, yang belum mampu untuk mengambil manfaat daripadanya. Itu sebetulnya kita belum mampu memahami. Macam soal balak-balak yang kita dah sebutkan ni lah. Segi manfaatnya tak nampak manfaat apa-apa dipandang dengan mata kasar. Kerana itu maka Allah suruh kita merenung. Pandang dengan mata, renung dengan akal. Dalam Al-Quran banyak sangat ayat-ayat yang berkenaan seperti itu. Nazar namanya, nazar. Pandang dengan mata, sambung kepada akal, sehingga terus merenung. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat, wa ila as-sama'i kaifa rufi'at, wa ila al-jibali kaifa nusibat, wa ila al-ardi kaifa sutihat. Ini semua minta renungan. Macam mana unta dijadikan, macam mana langit ditinggikan, bagaimana gunung ganang dicorakkan, bagaimana bumi dihamparkan. Atau falyanzurul insanu mimma khuliq. Hendaklah manusia memperhatikan, melihat dan merenung dari mana dia diciptakan. Dari mana? Dari air sungai ke? Dari air masin ke? Dari air kelapa ke? Mungkin daripada semuanya itu, tetapi dah menjadi setitik air mani. Itulah asal usul. Baunya spesial, tuan-tuan, tapi tetap tidak bernilai kalau dia bukan jatuh ke dalam rahim.
Artinya kalau jatuh ke tanah, itik tak sudu, ayam tak patut, semut pun tak doyan, kata orang Jawa. Tak doyan, ya, semut tak doyan. Tak doyan tu tak nak lah bahasa Jawanya. Atau falyanzurul insanu ila ta'ami, hendaklah manusia memperhatikan, melihat, merenung kepada makanan yang dia makan. Atau awalam yanzuru madza fi malakutis sama, tidakkah manusia memerhatikan, menggunakan akal melihat apa yang ada di langit yang tinggi sana? Atau Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa fi anfusikum afala tubsirun, dalam diri kamu banyak tanda-tanda kebesaran Allah, takkan kamu tak nampak? Banyak lagi tuan-tuan. Masa kita sudah sampai, SOP kena diikut. Masuk saja azan. Dah masuk belum? 5 minit lagi? Oh, ada lagi? Ada bunyi, ada bunyi. Okey, kalau macam tu boleh kita lanjutkan. Dah masuk belum? Pukul 5 minit dah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita akur dengan SOP. Kita berhenti insya-Allah. Mudah-mudahan wejangan dan perbicaraan kita tadi dapat kita pahami dengan baik. Yang kita nak kokohkan di sini adalah kedudukan kita sebagai salah seorang daripada anggota Ahlussunnah wal Jamaah. Pertahankan, ya. Selain daripada, jangan sekali-kali kita dapat melihat yang tak bermanfaat, tak berfaedah dalam ciptaan Tuhan. Salah kita. Semua Allah ciptakan bermanfaat. Cuma lagi kita perlu renungan, perlu masa untuk menilai, melihat, merenung sampai kita nampak natijah yang positif terhadap semua ciptaan Tuhan. Wallahu a'lam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.